Þurrt. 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 Ein. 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 Svínakjöt. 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 Snúa. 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 Takk. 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 Blæs. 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 Húð. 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 Refur. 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 Lágt. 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 Fiskur. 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 Þurrt. Þurrt. Ein. Ein. Svínakjöt. Svínakjöt. Snúa. Snúa. Takk. Takk. Blæs. Blæs. Húð. Húð. Refur. Refur. Lágt. Lágt. Fiskur. Fiskur. Örlög. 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 Froskur. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Falleg. Falleg. Falleg.
Falleg. Ýta. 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 Blóð. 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 Saman. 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 Senda. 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 Lesa. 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 Lexia. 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 Örlög. Örlög. Froskur. Froskur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Falleg. Falleg. Ýta. Ýta. Blóð. Blóð. Saman. Saman. Senda. Senda. Lesa. Lesa. Lexía. Lexía. Stolt. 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 Höggva. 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 Fara. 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 Lím. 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 Sykur. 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 Dalur. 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 Hníf. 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 Fjölskylda. Fjölskylda.
Fjölskylda. Fjölskylda. Nef. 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 Hlusta. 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 Stolt. Stolt. Höggva. Höggva. Fara. Fara. Lím. Lím. Sykur. Sykur. Dalur. Dalur. Hníf. Hníf. Fjölskylda. Fjölskylda. Nef. Nef. Hlusta. Hlusta. Lögreglumaður. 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 Kennslustofunni. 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 Bera. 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 Ömmu. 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 Háls. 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 Spyrja. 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 Mynd. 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 Kvöldmatur. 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 Foreldrar. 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 Svín. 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 Lögreglumaður. Lögreglumaður. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Bera.
Bera. Ömmu. Ömmu. Háls. Háls. Spyrja. Spyrja. Mynd. Mynd. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Foreldrar. Foreldrar. Svín. Svín. Gaffall. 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 Finna. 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 Lítið. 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 Út. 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 Fá. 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 Gott. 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 Drykkur. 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 Með. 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 Svangur. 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 Áætlun. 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 Gaffall. Gaffall. Finna. Finna. Lítið. Lítið. Út. Út. Fá. Fá. Gott. Gott. Drykkur. Drykkur. Með. Með. Svangur. Svangur. Áætlun. Áætlun.
svarað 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 læsa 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 klára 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 brú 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 pítu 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 skýjað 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 rakvél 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 teikna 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 draga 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 fara fram hjá fara fram hjá fara fram hjá fara fram hjá svarað svarað læsa læsa klára klára brú brú pítu pítu skýjað skýjað rakvél rakvél teikna teikna draga draga fara fram hjá fara fram hjá hattur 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 fjarverandi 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 standa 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 par par par
par telja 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 fylka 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 eldhús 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 olboa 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 nemandi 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 í í í í hattur hattur fjarverandi fjarverandi standa standa par par telja telja fylgja fylgja eldhús eldhús olboa olboa nemandi nemandi í í vörður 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 grípa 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 öxl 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 eins og eins og eins og diskur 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 stöðva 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 flytja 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 íþróttir íþróttir
Íþróttir. Íþróttir. Steikja. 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 Reiður. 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 Vörður. Vörður. Grípa. Grípa. Öxl. Öxl. Eins og. Eins og. Diskur. Diskur. Stöðva. Stöðva. Flytja. Flytja. Íþróttir. Íþróttir. Steikja. Steikja. Reiður. Reiður. Grænn. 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 Tvöl. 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 Ferðast. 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 Mjög. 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 Elda. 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 Minni. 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 Erfitt. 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 Afsökun. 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 Fluga. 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 Hádegismatur. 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 Grænn. Grænn. Tvöl. Tvöl. Ferðast.
Ferðast. Mjög. Mjög. Elda. Elda. Minni. Minni. Erfitt. Erfitt. Afsökun. Afsökun. Fluga. Fluga. Hádegismatur. Hádegismatur. Stígvél. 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 Skór. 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 Syngja. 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 Synda. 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 Læknir. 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 Kvenkyns. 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 Íþrótt. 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 Reykur. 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 Dóttir. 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 Gera. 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 Stígvél. Stígvél. Skór. Skór. Syngja. Syngja. Synda. Synda. Læknir. Læknir. Kvenkyns. Kvenkyns. Íþrótt. Íþrótt. Reykur. Reykur. Dóttir. Dóttir. Gera. Gera.
Þumalfingur. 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 Veiði. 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 Kartöflu. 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 Falla. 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 Mikið. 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 Hetja. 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 Frænka. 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 Klæðast. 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 Höfðingja. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Þumalfingur. Þumalfingur. Veiði. Veiði. Kartöflu. Kartöflu. Falla. Falla. Mikið. Mikið. Hetja. Hetja. Frænka. Frænka. Klæðast. Klæðast. Höfðingja. Höfðingja. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Niður. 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 Von. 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 Nota. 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 Benda. Benda. Benda.
Benta. Gegn. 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 Tá. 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 Bitur. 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 Kaupa. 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 Skál. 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 Kaldur. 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 Niður. Niður. Von. Von. Njóta. Njóta. Benda. Benda. Tá. Tá. Bitur. Bitur. Kaupa. Kaupa. Skál. Skál. Kaldur. Kaldur. Sigur. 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 Þunnt. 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 Drepa. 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 Hrísgrjón. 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 Hvíld. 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 Örn. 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 Mjólk. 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 Blása. Blása.
Blása. Blása. Þans. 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 Pils. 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 Sigur. Sigur. Þunnt. Þunnt. Drepa. Drepa. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hvíld. Hvíld. Örn. Örn. Mjólk. Mjólk. Blása. Blása. Þans. Þans. Pils. Pils. Atkvæði. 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 Lifandi. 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 Dyrnar. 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 Ljón. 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 Fangelsi. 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 Hoppa. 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 Bæði. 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 Lifa. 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 Móðir. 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 Era. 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 Atkvæði. Atkvæði. Lifandi. Lifandi. Dyrnar.
Dyrnar. Ljón. Ljón. Fangelsi. Fangelsi. Hoppa. Hoppa. Bæði. Bæði. Lifa. Lifa. Móðir. Móðir. Era. Era. Hugsa. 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 Kýr. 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 Umferð. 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 Segja. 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 Sterkur. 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 Athuga. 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 Önd. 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 Langt. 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 Blöytur. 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 Skilja. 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 Hugsa. Hugsa. Kýr. Kýr. Umferð. Umferð. Segja. Segja. Sterkur. Sterkur. Athuga. Athuga. Önd. Önd. Langt. Langt. Blöytur. Blöytur. Skilja. Skilja.
Fingur. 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 Klukka. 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 Setja. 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 Snákur. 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 Maga. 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 Blár. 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 Ást. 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 Slæmt. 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 Binda. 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 Vinnur. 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 Fingur. Fingur. Klukka. Klukka. Setja. Setja. Snákur. Snákur. Maga. Maga. Blár. Blár. Ást. Ást. Slæmt. Slæmt. Binda. Binda. Vinnur. Vinnur. Hætt. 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 Leyndarmál. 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 Para. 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 Bjóða. Bjóða. Bjóða.
Bjóða. Skjaldbaka. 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 Deyja. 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 Borga. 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 Vilt. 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 Draumur. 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 Köttur. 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 Hætt. Hætt. Leyndarmál. Leyndarmál. Bara. Bara. Bjóða. Bjóða. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Deyja. Deyja. Borga. Borga. Vilt. Vilt. Draumur. Draumur. Köttur. Köttur. Mála. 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 Bursta. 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 Hæð. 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 Geitur. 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 Viltur. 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 Reiðhjól. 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 Nú. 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 Kalt. Kalt.
Kalt. Kalt. Ótti. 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 Mála. Mála. Bursta. Bursta. Hæð. Hæð. Geitur. Geitur. Viltur. Viltur. Reiðhjól. Reiðhjól. Nú. Nú. Kalt. Kalt. Ótti. Ótti. Dýr. Dýr. Ódýr. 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 Baka. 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 Kenna. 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 Chova. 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 Krauta. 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 Vöðva. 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 Brjóta. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Stemma. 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 Skera. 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 Ódýr. Ódýr. Baka. Baka. Kenna.
Kenna. Sjóða. Sjóða. Gráta. Gráta. Vöðva. Vöðva. Brjóta. Brjóta. Á bak við. Á bak við. Stemma. Stemma. Skera. Skera. Súr. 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 Fylla. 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 Áhyggjur. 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 Manna. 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 Dýrst. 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 Glóm. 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 Kanina. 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 Ungur. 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 Yfir. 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 Hratt. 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 Súr. Súr. Fylla. Fylla. Áhyggjur. Áhyggjur. Manna. Manna. Dýrst. Dýrst. Glóm. Glóm. Kanína. Kanína. Ungur. Ungur. Yfir. Yfir. Hratt. Hratt.
Leika. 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 Óhreint. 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 Klíantur. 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 Sokkar. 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 Starf. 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 Stóraðir. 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 Fljótur. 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 Samloka. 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 Fein. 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 Hringur. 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 Leika. Leika. Óhreint. Óhreint. Klíantur. Klíantur. Sokkar. Sokkar. Starf. Starf. Stóraðir. Stóraðir. Fljótur. Fljótur. Samloka. Samloka. Fein. Fein. Hringur. Hringur. Buxur. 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 Sjá. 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 Hár. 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 Pólu. Pólu. Pólu.
Pól. Hreinsa. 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 Faðir. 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 Fullur. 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 Stól. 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 Þörf. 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 Munni. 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 Buxur. Buxur. Sjá. Sjá. Hár. Hár. Pól. Pól. Hreinsa. Hreinsa. Faðir. Faðir. Fullur. Fullur. Stól. Stól. Þörf. Þörf. Munni. Munni. Hægur. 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 Brjálaður. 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 Gult. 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 Sonur. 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 Gleði. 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 Tala. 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 Krít. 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 Strönd. Strönd.
Strand. Strand. Taka. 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 Nautakjöt. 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 Hægur. Hægur. Brjálaður. Brjálaður. Gult. Gult. Sonur. Sonur. Gleði. Gleði. Tala. Tala. Krít. Krít. Strönd. Strönd. Taka. Taka. Nautakjöt. Nautakjöt. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skref. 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 Aftur. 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 Hrópa. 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 Bros. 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 Sína. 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 Heimsækja. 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 Ljúga. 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 Litur. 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 Neðst. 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 Skipta um. Skipta um. Skref. Skref. Aftur.
aftur hrópa hrópa bros bros sína sína heimsækja heimsækja ljúga ljúga litur litur neðst neðst grár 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 tannlæknir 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 mark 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 stort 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 fótur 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 strokleður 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 Veit. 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 Skæri. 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 Brauð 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 tilstaðar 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 grár grár tannlæknir tannlæknir mark mark stórt stórt fótur fótur strokleður strokleður veit veit skæri skæri Brauð. Brauð. Tilstaðar. Tilstaðar.
Líkami. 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 Hestur. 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 Stigi. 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 Lána. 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 Skilaboð. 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 Svartur. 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 Hreint. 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 Armur. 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 Fjólublátt. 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 Safna. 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 Líkami. Líkami. Hestur. Hestur. Stigi. Stigi. Lána. Lána. Skilaboð. Skilaboð. Svartur. Svartur. Hreint. Hreint. Armur. Armur. Fjólublátt. Fjólublátt. Safna. Safna. Máltíð. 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 Áður. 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 Skáldsaga. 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 Rétt. Rétt. Rétt.
Rétt. Vaxa. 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 Á. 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 Eftir. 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 Nota. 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 Frente. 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 Ton. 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 Máltíð. Máltíð. Áður. Áður. Skáldsaga. Skáldsaga. Rétt. Rétt. Vaxa. Vaxa. Á. Á. Eftir. Eftir. Nota. Nota. Frændi. Frændi. Tönn. Tönn. Auðvelt. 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 Hundur. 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 Íkring. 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 Hlátur. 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 Halda. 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 Elskan. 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 Gamall. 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 Segðu. Segðu.
Sögðu. Sögðu. Fiðrildi. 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 Veður. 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 Auðvelt. Auðvelt. Hundur. Hundur. Í kring. Í kring. Hlátur. Hlátur. Halda. Halda. Elskan. Elskan. Gamall. Gamall. Segðu. Segðu. Fiðrildi. Fiðrildi. Veður. Veður. Illa. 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 Pepar. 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 Hlaupa. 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 Sova. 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 Hjálp. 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 Yfirmaður. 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 Epli. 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 Sætur. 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 Þvo. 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 Sprengju. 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 Illa. Illa. Pepar. Pepar. Hlaupa.
Hlaupa. Sofa. Sofa. Hjálp. Hjálp. Yfirmaður. Yfirmaður. Epli. Epli. Sætur. Sætur. Þvo. Þvo. Sprengju. Sprengju. Breyting. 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 Fátækur. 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 Andlit. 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 Hava. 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 Jakka. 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 Sitja. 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 Matur. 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 Fest. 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 Skrifa. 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 Turn. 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 Breyting. Breyting. Fátækur. Fátækur. Andlit. Andlit. Hafa. Hafa. Jakka. Jakka. Sitja. Sitja. Matur. Matur. Fest. Fest. Skrifa. Skrifa. Turn. Turn.
Fíl. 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 Verksmiðju. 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 Pennaveski. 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 Morgunmat. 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 Vé. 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 Garður. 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 Minnisbók. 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 Vatn. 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 Ljótt. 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 Teningar. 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 Fíl. Fíl. Verksmiðju. Verksmiðju. Pennaveski. Pennaveski. Morgunmat. Morgunmat. Vé. Vé. Garður. Garður. Minnisbók. Minnisbók. Vatn. Vatn. Ljótt. Ljótt. Teningar. Teningar. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Frábært. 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 Hata. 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 Koma. Koma. Koma.
Koma. Hringja. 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 Próf. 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 Kennari. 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 Gefa. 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 Föt. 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 Grænmeti. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Frábært. Frábært. Hata. Hata. Koma. Koma. Hringja. Hringja. Próf. Próf. Kennari. Kennari. Gefa. Gefa. Föt. Föt. Grænmeti. Grænmeti. Ert. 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 Velja. Velja. Välja. Välja. Sikt. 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 Skovur. Skovur. Skófur. Skófur. Reyna. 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 Öga. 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 Flutrika. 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 Horfa á. Horfa á.
Horfa á. Horfa á. Bein. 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 Dapur. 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 Ert. Ert. Velja. Velja. Þykkt. Þykkt. Skófur. Skófur. Reyna. Reyna. Auga. Auga. Flugdreka. Flugdreka. Horfa á. Horfa á. Bein. Bein. Dapur. Dapur. Stór. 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 Lof. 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 Mynd. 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 Brjósti. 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 Borða. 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 Bók. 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 Veikur. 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 Þyrstur. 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 Nammi. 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 Ganga. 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 Stór. Stór. Lof. Lof. Mynd.
Mynd. Brjósti. Brjósti. Borða. Borða. Bók. Bók. Veikur. Veikur. Þyrstur. Þyrstur. Nammi. Nammi. Ganga. Ganga. Rannsók. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Hönd. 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 Selja. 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 Kjúklingur. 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 Keyra. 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 Stutt. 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 Brútt. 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 Giftast. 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 Læra. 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 Rannsók. Rannsók. Líta út. Líta út. Hönd. Hönd. Selja. Selja. Kjúklingur. Kjúklingur. Keyra. Keyra. Stutt. Stutt. Brútt. Brútt. Giftast. Giftast. Læra. Læra.